whakailua i atu I lau whaafonga i lenei fo I Faaauau malo le folau, alo mai o Talala Radio Samoa. E tomua atu I talo le asangafua, o loo Faaauau a aafia sa ia o mai I le aso fai ngā malanga wa afewa I le Sami Cook Strait o na o le malolosi o ngalu. O le wasaula faasila silanga mai le Inter-Islander wa tau fia le tu mau uma femalanga inga a wa a Amata mai le aso na nafi. Ma o lewa faale au ngā ina fai ngā malanga wa mai a faatulanga mo le aso. E le ngata o le Inter-Islander e faapea fo I le Blue Bridge le ua le ai umani malanga o le aso ma o le afoi na Amata a aafia mai ana nafi. Ai mai pasese ripoti le staff. O nisi watu ai moli mau I le whaanoa noa tele kamupani waa nei. O na o le whaatuwai o na longo mai o I la tau I swinga whaatatope wa yei nei. I ripoti watu ina mai le tau nei a fōlinga mai o no Faaauau watu ai le aso a tai au whai ngā malanga le tau nuu o na o le malolosi o ngalu. Wa Amata Suesue leoleo le fale Wainuiomata lata I Wellington. O lea faapea na tafana I se tasi le vaveawa na nafi. Afo le tulai ono I le tai na nafi le ana wala awai leoleo mo sana fesoasuani. Mai faapea, o le fale wa Suesue nei o le ana whana atu mai le taavale. Faafetai le isa isi na faamalosi ma o le afoi watu e mau le taavale na whaau ngā e le ono sa I le pea. Mai lungo le ala tele, Maliu le toatasi e faamalosi tigaina le isi tagata ono le faalavelave tautaavale na tu lai mai Karaka e sauteo au kilani le po le asu tonai. Mai leoleo o le lata I le tulai iwa I le po le ana mawai ripoti. O le wa Maliu o le alava na umailo na soifua le nofuanga na tupu ai le faalavelave ma o loo Faaauau pia nei Suesuenga. I le po lava lea lata I whangarei, to a wha isi tangata manu'a ai au fia ima malu o le malo mai faapea na mafua o na wa moe le tautavale. A o iai leo I lea po I le tulai iwa I se isi fo I faalavelave tautaavale na faate ia I na ua tifatu iai se tasi o taavale. Ta wai fo I le aafia o le taavale na moe I le faamalosi peitai e le o mawhaiona faamaonia lea tūlanga I le taimi nei. E to alua leo lea na faamalosi ai o le taavale na moe ma le tasi taavale lea na faatala noe leo I lea taimi. Ma o lea na ave uma I le whale mai I whangarei ai tu faatasia tala o tai awa to e tea uma I tua le to a whale nei. O lo o faasolopea Suesuenga leo ai mai se o le faamautu o Molia nga whaia faasanga I le taavale na moe. O le aso faasolo atu I le whaaiunga o le masina le nei le wa Amata tapa ai ripoti mai tagata matamateva ai a tautawai po le bush robin. O le tautawai o se tasi le nei o manulele wo atu I le tolu se fulu tausanga o le toe vaaia. A o asi ai le paka I tagata mai mo wa faatalo sanga ina le tapu e mai o ata po o nisi lava fo I faamaoninga e faamaoni ai. O loo mawhaiona toi whaai loa ripoti nei lunga le Abel Tasman app o le anga isa o lava fo I lunga le upenga tawha ilangi a le Jansu. O le manulele o le tautawai wa mo mia I nei le fesoasuani a tagata asiasi e sola mamau mai I sumu. Ma o le wa se fulu lua tausanga, talo na whaia ngā luenga le polo keti a le Jansu taulai I mea onga nei e se sengi ai le tautawai. A o tau mawhainga fo I a toi wha fo I mai le manulele. O whaamaumaunga wa tāpā mai tangata matamata I le paka, o le awha o ngā lei Suesuenga Faaauau mo le tautawai, ma o tangata o whaatalo sangaina mo ripoti, e le ngata o tangata ni usila o loo asiasi atu I le paka, ai faapea tu risi mai atunu I fafu. Ma tala whaaiu mai Fiti, wa Molia le I Fiti le faamalosi teine, faapea osofaiga faalefeusuaiga I le mata upu, le ua aafia I le tamaita I whai ngā luenga I le kamupani lele le Virgin Airlines a o iai Fiti. O le vaveao le tausanga fou le ana tupu ai ma o faamaoninga nei watu ina mai le komesina o leoleo I Fiti. O le ua aafia o ia o se tamaita I luas fumaltasi tausanga mai me le pone au se talia. Ma I ripoti le ABC na osofai a o a ngai atu I lona potu I le faletali malo. O le alii wa Molia nei e tu lai I luma o le faamasinonga I le so. Ai le isi tangata whai ngā luenga le Virgin lea fo ina aafia ai lea lava po. O ia lea faapea na ngā o ia na mea tō tino ma faalea ngaina fōlinga ma o lea lava e sue le na whaia ma o faasolo pea Suesuenga Faaauau a le ofisa o leoleo I Fiti. Whai watoi tala la Radio Samoa, manuia le nei tai au.